Чииттерібіс пӧзік ӱгредіг алып, чир-суғларынзар айланып, чоныбыстың культуразын, чуртазын тилідерінҷе ӧткін тоғыс апарчатханнарын кӧріп, хаҷан даа ӧрінчезің, поғдархапчазың. Тестігі кӧзідібістің матыры ідӧк айтыс пілбин тоғын парчатхан чиит чайаачы ус Карина Львовна Субракова пӧзік ӱгредіг алған соонаң пірдее ікінҷілебин, тӧреен-ӧскен чирінзер тоғынарға айланған. Сағамғы туста ол Ӱс Чул аалдағы «Солбан» культура кінінде прай кӧңнін салып істен парча. Минің андағ сағыстар пастағы курстаң ала полған. Что мин тоозыбызам, анаң пеер кил, мындағы чонны хайди-да тигі постың культуразынаң, ниме, палаларнаң айғас, андағ сағыстар полған. Пизінҷі курста полғанда хығырғаннар, кафедрада хал, преподаватель пол, анаң андар аспирантураза кір, ӱгренерге прай ниме полған. Че мин ноға-да сағыныбысхам чирімзер айланарға, пірдее хайди тигі хомзынминчам. Ӧрінчем, что пеер кір парғам. Ачых-чарых ӧме тирге чарир. Піди азых чуртаң, ачых-чарых минзер айланғаннар. И мин кіргенде как раз уже чыл тоозылчатхан. И прай ниме хайди тимненерге, улуғ ӱлӱкӱннер, Наа чыл, хайди тимненерге прай, и мында документ, чаҷыннарнаң айғазарға, аны сразу тиңнер чалғызаан на пуранма, айланыбысса, полыс пирербіс. Но опыт, конечно, олардаң улуғ опыт, ӱр тоғын салған кізілер анда прайзы. И уғаа кӧп ниме олардаң алчам амға читіре. Тоғыс чолының пастағы халығларын «Солбан» культура кінінің пай опыттығ чайаачы устағҷызы Людмила Самуиловна Боргоякова кӧніктірген. Людмила Самуиловна олаңай ла устағҷы нимес, ол тӧӧ чирінде пос кибірлерін, пос тілін хайраллап халарынҷа улуғ тоғыс апарча. Карина Кемеровода ӱгренчеткенде практиканы мында иртчең полған. Практика иртчеткенде мин аны сизінҷең полғам. Чайаачы кізі тоозып алза, чахсы поларҷых, килзе, пістің аалзар алдыра, пістің чирзер алдыра айланза, пос, хайди тіпчелер, хайда тӧреезің, андох син кирек пол парчазың, я? Вот, ниме, піди, хайда-да сизіктіг Карина, хыйғаҷах, паза хайда-да творческий ус кізі. Полған на нимені, мин позымның хада тоғынчатхан арғыстарымға пӧгіннер пирзем, анаң сағынчам, пу нимені хайди тіпсе чарирҷых. Карина Львовнаға андағ ниме пирзең, ол сағын полча, анаң чоохтир. Вот ол хайди тигі, ам мына пір чыл тоғын салды, а кӧп нимеге чайалған кізі. Кӧп. Сарназа, сарнапча ол. Телбектензе, телбектеніпче. Кирек полза, артист полыпча, кирек полза, палаларны ӱгретіпче, мағат чоохтанарға, драмкружоктарда ойнирға. Вот ол полча пір кізі тооза нимеге чайыл парған. Вот, Карина, вот чиит специалисттердің санында, вот, ане андағ кізі. Мин сағынчам, пістің Индіркі Тӧӧдегі клуб пӱт парарына мин ізенчем. Аны азып алза, анаң мин аны, ниме, позым піди тимнеп одырчам, ниме, аны ӧскірібізерге кирек полча, пістің ох арабыста. Мин сағынчам, анаң чахсы устағҷы пол парар. Ынағ пір чӧптіг ӧмеде пай опыттығ культура тоғынҷылары істен парчалар. Олар чииттерге хаҷан даа кӧзідім полып, чазыттарынаң ӱлесчелер. Валентина Панфиловна Тюмерекова культура тоғызында 36 чыл тіспеністен парча. Ол хаҷан даа тимде чииттерге хабазарға. Амғы чииттер, вот, піске хозылчатхан уғаа чахсы. Олардың пілістері кӧп. Амғы олар хайди тирге, оларды ӱгретчелер амғы чуртасха килістіре, и олардың, ниме, хайди тирге, и сарнапчалар олар, и телбектер олардың, ниме, хайди тирге, орыстың чоохтаза, всесторонне развитыйлар тирге. Но прай саринаң, ниме, таланттығлар. Карина Львовна особенно, ол и сарнапча, и телбектенче, и драмкружок апарча, анаң палаҷахтары тоже мағат постарын кӧзітчелер. Ну, хайди чоохтирға, ну, чахсы специалист. Аймах пасха, ниме, мероприятиелер иртірчебіс, конкурстар, палаҷахтарға, чииттерге, улуғларға, и, ну, мындағ хайди тирге, ортымах частығ кізілерге хада. Прайзына ала алынча, как бы, киліспесче иртірерге. Тоғыс кӧп пол парды. И, ну, полған ол, хаҷан даа пістің тоғыс кӧп. А ам анаң даа кӧп тоғыс, маң чоғыл піске. Тынанарға даа маң чоғыл. Каждый полған неделя санын мероприятиелер иртірчебіс. И мына пу марығға тимненчебіс. И пасха даа районный синінде иртчеткен марығларға чӧрчебіс. Республика синінде иртчеткен марығларға прай аралазарға кӱстенчебіс. Солбан культура кінінің тоғынҷылары Илиморлар, Оты, Политов, Индіркі Тӧӧдегі, Чоғархы Тӧӧдегі ааллардағы чоннаң тоғыс апарып, аймах оңдайлар киріп, улуғларға даа, кічіглерге дее пос хынған нименең айғазарын таллап аларға оңдайлар пирчелер. Культура тоғынҷылары хаҷан даа маң чохта полчалар. Піс суурчатхан кӱн матырларыбыс аймах синінде культура тоғынҷыларының аразында иртірілчеткен теелбекчі марығға тимненчеткеннер. Олар цыганнар теелбегін паза амғы тустағы наа теелбекті турғысханнар. Теелбек саларға хынчам. Ол минің хайди чӱреемде хынығ пілдірче. Пастағы, ниме, теелбекті цыганскийді пістің хайди прай хада чӧптескебіс. А ікінҷі теелбегін Карина Львовна піске кӧзіт пирген. Анаң піс прайзы пір чӧпке кіріп, анаң аны репетировать пол сыххабыс. Ну, вроде бы ам каждый кӱн теелбек салып, кӧместең килістірчеңге тӱзебіс. Карина Львовнаны піди кӧргенде, уғаа, хайди тигі, тоғысха кӱстіг, хайди. И аның полызығы піске уғаа мағат. Піске пірее ниме кирек, музыка кирек полза, пірее нимелер кирек полза, ол, ниме, ну, хайди тигі, музыканы таап килче ол піске. Ниме кирек, мындағ идеялар полза, чоохтап пирче. Піди кӧргенде, прай саринаң ол хайди таланттығ кізі. Чоохтирға кирек, аалдағы клубтың тоғынҷыларын чыл сай теедек хызырчалар. Аннаңар даа тоғыс оңдайлары алысханнаң алызып ла одырча. Анзы тізең, пірдее тоғыстарын никтебинче, пір кізее нинҷе-нинҷе кізінің тоғызын идерге киліс парча. Заведующий Индіркі Тӧӧнің клубының тіп саналчам, но мин тоғынчам, 3 чылда чӧрчем анда, андағы клубта. Мында пістің клуб чоғыл. Читіре пӱдірілбеен турча, а палаларға чӧрҷең чир чоғыл. Мында, получается, школада піс чыылыс полчабыс, ханҷа килісче, мында айғасчам. А улуғ кізілер, пасха чииттер пеер школазар кил полбинча. Ну, школа, ол школа, мында пілістер алчалар. А культура ол чайаачы ниме, совсем пасха. Ағаа специальный чир кирек. Пістің андағ условия чоғыл, аның ӱчӱн мағаа килісче ӱчӱлзе чӧрерге. Ну, мині пеер кил, ну, мында дее, мындағы палаларнаң хада айғазарым ох килче, ӱчӱлзе ле нимес, мында тӧреен чирім. И піс школанаң хада чӧптезіп, палаларға нимелер иртірчебіс. Но вот улуғ кізілер чӧрҷең чир чоғыл, анзы хомзыныстығ. Сағамғы туста Индіркі Тӧӧдегілерге клуб чохтаңар кӧп мероприятиелер иртірілбин халчалар. Че хоза оңдайлар Карина Львовна таап ла алча. Часхы, чайғы, кӱскі тустарда тасхар чылығ ла полза, аалдағы чонға изен Чыл пазы ӱлӱкӱн, чайғыда олғаннарны арачылаҷаң кӱнге ӧнетін чарыдылған улуғ мероприятие иртірчелер. Паза ідӧк кӱскӱде Алтын кӱскӱ тіп адалчатхан улуғ пайрам салылча. Прай аалдағы чон пірге чыылызып, командалар тӧстеп, аймах спорт марығларын, ойыннар иртірчелер, пай стол салып, ус холығларнаң, анаң даа пасха марығларны матлама тимнеп иртірчелер. Ол ӱлӱкӱннерні аалдағы чуртағҷылар ідӧк чидікпин сахтапчалар. Олғаннарны сарнирға, тахпахтирға ӱгретче. Хай пірее тустарда орыс сарыннарында хакас тіліне тілбестеп пирче. О, старайтесь мында купол тударға сыларны. Так, чир ӱстӱнде тӧреен. Ӧӧде мында тянете. Давайте прайзы. Ахтабин, но голостарың, хотите, уверенный дискізін. Три, четыре. Паза ідӧк ол «Хоос сӧс» кружок апарча. Ӱгренҷілері алыптығ нымахтарнаң кизектерні тимір хомыс пастыра чоохтап, чайаачыларын асчалар. Хаҷан-да алып кізі чуртаптыр, Хамзы пиг теен кізі. Пурунғы алыптарның тӱгенҷі алып ол полтыр. Мының алнында за пістің чон хан чох чир полтыр. Аның иң паста даа Ах хан турыбыстыр. Я, сах андағ даа кізі, ады Хамзы пиг, алып кізі, албан тӧлебинче, албан ал полбинчабыс. Ам ол ханның кӱчі кил тур. Карина Львовнаның ӱгренҷілері класстағы паза школада иртірілчеткен мероприятиелерде ӧткін аралазып, постарын кӧзітчелер. Полған на паланы сценаға сығарып аларға ой нимес. Аннаңар кӧп хоза тимнегліг тоғыстар апарарға килісче. «Хоос сӧс», ну, «Хоос сӧс» и драматический кружок пістің пірге парча. Паза мына ам тимір хомыстаң ӱгретчебіс, но анда тимір хомыс андағ инструмент, ол полған на кізінең поларға кирек, потому что піди ойнапча, ну, как бы, ниме, личный гигиена. Аның ӱчӱн пока пістің андағ возможность чоғыл, полған на кізіге алып пирерге. Ну, сағынчам, анаң андар, может, іҷе-пабалар полызып, хайди-да кӧңнілері пар кемнең ойнирға, оларға пу іҷе-пабалар алып пирзе, ӱгренербіс. Даша ойнапча, пока пір. Ну, а именно кӧмес ӱгретіп пастаам. Ну, сағынчам, анаң андар ідӧк ӱгренербіс. Иди, иди. Туда и сюда. Пу холыңны тың тутпа. Піди. Піди. Хатырба. Син піди тутчазың, надо піди. Піди. Не свободно. Тың паспинчазың піди, а піди хатырбин просто піди, что тудылған, и всё. И холың піди нимес, а піди. И свободно. Мына. Пеер, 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 пеер итчезің. Купол астында. Наа ла пасталчатса, анда ӱгредігліг ниме, прайзын хығырып алчам. Анаң уже кемнің кӧңні пар, ол чӧрче. Ну, кемнің наа ла кӧңні чатпинча, ол уже позы хайди тигі чӧрбин сыхча, а пасхазы чӧрче, хынып. Полған на класста ханҷа чайаачы пала пар, хайда саринзы. Кем-де чахсы матыламайда чоохтанча, я, хоос сӧс. Кем-де ырлапча, кем-де теелбек саринзар, ну, мағат теелбектенче. Ну, и полған на паланың позының хайдағ-да чайаачы сари пар. Айғазарға кирек. Палалар пірее, ну, сигіс, тоғыс класстаң ал ползаң, піди кӧрзең чайаачы, но сценаға кӧнікпеен палалар. Микрофон тут полбинчалар, и сценаға сыхса тортыхчалар. Вот аны надо піске тидірерге. Вот клуб пістің полған полза, сценаға піс кӧнігерҷікпіс. Мында классты айғасчабыс, анзы пасха. Аның ӱчӱн клуб хайди дее піске кирек кӧнігерге. И анзы палаға анаң андар парза, чайаачы саринзар парбин десчетсе, кізі аразында тудынарға ол уғаа кирек ниме. Пасха чирзер ӱгренерге парза, если ол мындағ уже сценаға сығарға тортыхпин полчатса, ол кізі аразында идӧк тудынча. Сидік нимес пе мында индіркі тӧӧде, я, тоғыс апарарға, паза ідӧк Ӱс чулзар чӧрерге? Анзына хомай, что Ӱс чулзар чӧрчем, мында палаҷахтарнаң даа айғаспин халчам. Анда иртарах тее тус алза, пеер пока чит полғанҷа, палаҷахтар уже парча, и пістің киліспин парча репетировать постоянно піди. Анзынаң вот сидік. Пістің клуб полған полза, минің тоғызым поларҷых, тоғынҷаң чир. И анда уже иирде дее кил айғазарға чарирҷых. А мында школада пірееде постарының мероприятиелері, нимелері пол парча, школаның мында позының расписаниезі. Піс хада, школаны хада иртірчебіс, ӱлӱкӱннерді хада тимненчебіс. Ӱгренҷілері аймах синде иртірілчеткен марығларда аралазып, чиңістерге читчеткеннеріне Карина Львовна тың поғдархапча. Мин чыыпчам позымның палаҷахтарымның, хайди-да марығда айғасчабыс, ниме-де, хайдағ-да местолар алчабыс, паза позымның мында айтыста, ещё хайди-да араласчатхан. Карина позының чайаачызын ідӧк прай саринаң азарға харасча. Аймахтаң пасти республика синінде иртірілчеткен марығларда ол тӧреміл аралазып, чалтырама чидіглерге читче. Карина айтыс тахпахчылар маринда ідӧк позының тахпахтарынаң чон алнына сыххан. Индір кіченең килген позым, илбек чол абит читірчебін. Ағарып турған ах от пазы чайхал турзын чылдаң чылға. Арғал минің тадар чоным, часкалығ ползын хаҷан даа. Хоза чоохтирға кирек, Карина 4 частығдаң тахпахтап пастаан. Ибде ол позын артист чіли кӧзідерге кічігдең харасхан. Кічігде андағ амғы чіли анда мультфильмнер кӧзідер андағ чох полған. Анаң минің хынған программам «Играй, гармонь» полҷаң. Анаң мин зеркало алдында турып алып, микрофон идіп алып, временно тадар кӧнек кизіпчем, мында кічіг тадар кӧнек полҷаң, мин аны кизіп алып, сарнап читінҷең полҷаң. Анда даа ещё родтар піди удаа чыылысчаңнар нооза. Анаң Субраковтар роды чыылғанда, мин аны ам даа пілчем, сағысха кирчем удаа. Анда даа тахпах Ирбен одынаңар, ну, вот анда полған, аны тахпахтаам. Ну, мында кізі иледе полған, анда даа, наверное, пастағызын кізілер алдына иди сыххам. Ну, анаң школа сыххам, школа чӧрчем дее, пастағы класстаң сығара идӧк. Мероприятиелер, ӱлӱкӱннер полза, прай чирде араласчаңмын. Анаң клуб, пістің анда даа пар полған, клубта Лариса Егоровна Бастаеваны даа полған. И піс хызыҷахтарнаң хада маттап чӧрҷеңміс, мағаа уғаа анда хынҷаңмын анда чӧрерге, уғаа хынығ пілдірҷең. Теелбектенҷеңміс, сарнаҷаңмыс, аймах нимелернең айғасчаңмыс. Читі класста ӱгренчең пеер Вениамин Петрович Боргояков чӧр сыххан пістің аалзар. И мин чӧр сыххам чатханнаң ойнирға. Чатханнаң ойнап пастаам. Анаң тахпахтап, домна халын маттап айғасчаң тахпахтап. Пістің и анаң 8, 9 класс туарында вот чӧр сыххам маттап. Марығларға, ӱлӱкӱннерге чатханнаң ойнап, тахпахтаҷаң, чоохтар, кип-чоохтар ӱгренҷеңмін, марығларда араласчаңмын. Иди 11 классха читіре чайаачы чуртас пар сыххам. Анаң 11 класста ӱгренчең Кемеровонаң килгеннер, преподаватель килген пеер. Ӱгретчі. И, ну, палаҷахтарды кӧрерге, кем чайаачы, кем оларға килістіре. Мин анда чатханнаң ойнап, тахпахтап пиргем, анаң хайдағ-да ещё ниме иткебіс, хайдағ-да ойын кӧзіткебіс, хайдағ-да кип-чоохтаң. Вот аны кӧзіт пиргебіс, и олар мині хығырып, іҷемнең хада чоохтазып, Кемеровозар ӱгренерге килзін тіп хығырғаннар. Анаң паза даа андағ сурығлар чох полған, хайдар парарға. Пӧзік ӱгредіг алчатхан туста ол чахсы ла ӱгренмеен, позының чайаачы узын чалтырама кӧзіт турған. Кӧп чайаачы марығларда аралазып, пастағы орыннарны холға кир турған. Анда пістің полған ӧме андағ ансамбль тюркоязычных народов Сибири. Анда аймах тувинецтер, алтаецтер, телеуттар, Кемеровский областьтағы, я, шорецтер. Прайзы анда ол кафедрада ӱгрен, прайзы чыылып алып пір ӧмеге. И анда аймах тіллердең, тувинскийдең, кем пар мында пар, ол тіллердең сарнапча. аймах ойын турғысчаңмыс. Вот, и ан пазох полча мында наука и чайаачы тоғыс идӧк хада ла парча. Аны и пастағы курстаң сығара концерттерге чӧр, марығларда матап араласчаң. И пизінҷі курсха читіре пістің иди ле парған. Пірдее сын одырбин, прай чирде чӧрҷеңміс. Кемеровода, телевидениеде постоянно сыхчаңмыс. Ӱзінҷі курстарда пасхабыс, пасха мин тадар, хакас кибірлерінеңер, пала тапчаң обрядтаңар мин пасхам. Пала тойынаңар, вот ол кибірлерді пас, амғы туста хайди ол, амғы туста иділче бе, ноо ниме иділче, хайзы чіт парған, аннаңар ол пас, материал тілеп, пасхам, научно-практический конференциялар иртчең, межрегиональный, пасха регионнардаң студенттер килҷең, и анда хайди орыннар алҷаң мин ох, и ниме, анда сборниктер сыхчаң марығ соонаң, и анда Кемеровода хайда-да сборникте минің тоғыстарым пар. Карина Львовна туған чағыннары, іҷе-пабазы, пиҷелері паза туңмазы прай саринаң хабасчалар. Оларның хабазы чох, ол хайдағ даа чидіглерге чит полбасчых, тіпче матырыбыс. Хайдағ-да улуғ ӱлӱкӱн иртірілзе, минің іҷем, сӧбірем прайзы хададаң хада. Пірее улуғ ӱлӱкӱнге тимненчебіс, пістің ибде саңай чайаачы процесс піди ле хайнапча. Костюмнар идерге минің іҷем прай полысча. Хайда-да стол салыбызарға, прай хададаң хада тоғынча ле полча. Анзының улуғ алғыс оларға, уғаа ӧрінчем, что хабазығ уғаа чахсы пирчелер. Пабамның іҷезі мағат мындағ тоже чайаачы кізі полған. Но, хайди тигі, профессиональный нимес, а пос кӧңнінең. Ырлаҷаң, но мындағ чайаачы саринзар тартылҷаң кізі полған. Паза іҷемнің іҷезі андағ уғаа сіліг ӱнніг полған. Іҷемнің харындастары тоже андағ ох сіліг ӱнніг сарынҷы кізілер. Пу тоғысха кіріп алғанда, прайзы даа минің арғыстарым, таныстарым, чииттер, уғаа ниме, піди тигі, мағат айланғаннар. Син мында клубта тоғынзаң, клуб пірсі хайди хынығ, ниме, прай ниме иртір, сеге полызып чӧрербіс тіп. Ну, піди ачых-чарых кӧңнілері полған. Чайаачы хыстың тӧреен чиріне хынызы тыып ла одырча. Іди аның тӧӧ чиріне чарыдылған наа тахпахтары паза наа сарыннары. Позымға пасчам, пос алынҷа ырлапчам, но пока ниме, хайди тигі, чонға ещё сығарарға ирте. А вот тахпахтар хайдағ-да марығларда палаларға пас пирчем, Тун пайрамда айтыста міне сығарғам позымның тахпағымды. И кічігде дее мин анда аймах хайди марығлар полза, пірее нимелер пастхабыс, сочинение пас, іҷедеңер анда, пірее кибелізектер, андағ кічіг нимелер. Школада ӱгренчең ох пасчаңмын. Прай позын хынған тоғызына тӱгедіп пирчеткен кізінің пос туста халбинча, ол кічігдең ӱгрен парған, пірдее тузын тикке иртірбеске. Хайдағ даа аның итчеткен, пастапчатхан кирее ағаа тузалығ ла поларға кирек. Хайди тигі, культура тоғынҷызы ол прай ниме итіп оңнирға кирек. Объявлениелер піске хостирға, ол тоже прай иптеп, алай пірее реквизит, аны піс прай позыбыс итчебіс же. Вот аны хостап пілерге кирек. Он андағ нименең айғасчам. Хайда-да реквизиттер, хайда-да костюмнар идібізерге кирек, вот аны прай позыбыс итчебіс. Минің айғасчатхан тоғыс, міне пір чылҷа айғасчам, мин ниме итчем. Маникюр, хайди тигі, аалдағы хыстарға, ипчілерге, анда ниме, ам же андағ гель-лактаң итчелер, я. Анда хоостар, хоостар, хоостап, аймах сырлардаң сырлап, тырғахтарын иптеп, андағ маның айғас парчам, кӧңнім чатча андағ нимеге. Карина Львовна Субракова чиит тее полза, уғаа кӱстенҷік, пик сындырлығ, пірдее тӧдір пазынмас кізі. Аннаңар даа полар, аның прай алнынзар пӧгіннері пос чирінең, пос чонынаң палғалыстығ. Анзы тиктең нимезӧк, аның чуртасча парчатхан хыйғызы: хайда тӧреезің, андох тузазың. Анзына ол пик тудынча. Сидік сарилері тоғызыңарыңның сірерге хайзының? Нимезінің? Ну вот, пістің клуб чоғыл, ол пастағы орында, наверное, турча ол клуб чоғылнаңар. Ну, пасхазы, ну, чыл ахчазы тузында тӧлелбинче. Танцы тоже сидік. Ниме ӧріндірче? Хайди тирге, палаҷахтар, наверное, ӧріндірче. Хайда-да пар килдібіс. Пісті анда ол паланы махтап, ну, ниме-де кӧзіт пирдібіс, ол уғаа чахсы. Вот, ол, наверное, ӧріндірче. Паза, хайди тирге, коллективтең тоғыс. Сідӧк марығларға чӧрчебіс. Марығларға піс чӧрзебіс, удаа ла, хайди тирге, орыннар ал килчебіс. Піди хомай ниме, хомай сариларын, сидік сариларын сағынмаза, уғаа тирге мындағ чахсы, минің кӧңніме чатчаң тоғыс. Ну, полған на тоғыста сидіксіністер пар. Кӧңніме чатпинчатхан тоғысха кір полған ползам, хайди, меге арсыныстығ полҷых.